Furðudýr vikunar er vesturafríski lúnafiskurinn. Eins og nafni gefur til kynna þá eru lúnafiskar með nokkurs konar lungu. Í raun er þetta sundmagi í þeim sem hefur ummyndast yfir eða þróast yfir í svona ekkert sérstaklega góð lungu en samt þeir geta náði loft. Í andrúmsloftinu þeir eru líka með tálkn og anda í vatninu en þeir lifa í litlum tjörnum sem að þotna stundum upp. Og þá eiga þeir í erfileikum með að ná í súrefni því að tjarnirnar eru grunnar og heitar þá er lítið súrefni uppleyst í vatninu. Þess vegna þurfa þeir að anda sér lofti. Lifa í Afríku getur alltaf metra lengd og þegar tjörnin þotnar alveg þá grafa þeir sig ofan í botnin, leggjast í nokkurs konar dvala með því að mynda hálfgerðan slímhjúpi í kringum sig og lifa síðan á eiginlega vöðvunum sínum. Flest dýr sem leggjast í dvala geta fitu, en þeir geta vöðvana sína. Megin fæða þessara lúnafiska eru ýmiss konar lindýr og smádýr, krabbadýr og smáfiskar.